Can I get your introduction, please? Good evening, ladies and gentlemen, and to all the honorable judges and to all my Northeast friends. My name is Kariso Terangpi. As a great pleasure, as I'm from a beautiful land, West Karbi Anglong, Assam. Today, I'm wearing a Karbi traditional attire. My hobbies are dancing and singing. And I'm very excited and glad to be a contestant on a Mega Northeast India Supermodel. And I would like to convey my grateful thanks to the audience, organizers, and also the judges. Thank you, and I wish you all a wonderful evening ahead. Thank you so much. Thank you. And a huge round of applause. The 14 contestant of Mega Northeast India Supermodel Season 7. Thank you. Kardom Karbi Anglong arat, aphrangsi KAT News kelang korte ingjir do-an aphan ta neli ahin pen ning arong ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli men Hundor Sing Kro. Pini nanglitum aphan isi ning arong meme abirta nangkevanpiji ke lapuson helo. Mega North East India Supermodel along Hamren pen banghini animsopi atum chepatedunsi mesen anong-e kachepalongdun abirta. Lasi non nelitum angno nanglevanpi lahelo. Inut abangke Claret Terangpi lapen inut abangke Jangsik Ingti Katharpi. Lasi alanglitum pen kopipi anong-e si bangso India Supermodel along kelongdun, halaso alamthe alangtum pen kachihu chipu chipasi neli chesiklo. Mega North East India Supermodel lake nihang nirep angkangpi, state kedo-an pen kachepate adim lo. Halaso kachepate akethepi along Hamren pen banghini arta ke kejumhek animsopimar atum kachepalongdun pen Hamren arat aphan anong jume kevanpi. Lasi alangtum pen le non chihu chipu lonang. Aphrangsi ke neli Claret Terangpi alangphansi arjuponpo. Aphrangsi ke nangli men, nangli non kaporhi bom lapen nangli pei nangli po konat arong, laso apot kethan tha te. Neli men lake Sami Claret Terangpi lapen neli non kacharli bom angdeng lake class 10 lapen neli pei amen lake Jennifer Tissopi lapen neli po amen lake Daniel Terang. Nangli rong amen? Neli rong amen lake Porbot Hamren, West Karbi Anglong, Assam. Non adunthu alangli pen ajok ta ako pachethan thunang. Neli men ke Sami Jangsik Ingti Katharpi lapen neli kacharli bom angdeng lake class 10 lapen neli pei amen lake Marigold Tissopi lapen neli po amen lake Samson Ingti Kathar lapen neli non kedobom arong lake Hamren Rongchingri. Mega North East India Supermodel along kachepatedunji aphan komatsi nangtum aphan nangkethan pen komat along kacharlidun longsi lason nanglitum aphan kelidunlo, aphrangsi Claret so pen ajok kethan ponnang. Mega North East India Supermodel along kachepate adim along kachinidun lake Instagram along pensi chinidunlo lapen haladak nangkepon lake neli pei lapen ne family atum sitame nang support dunpik. Neli pei si nangjaponlo lapen neli po sitame koson ma haladak kedo nangji lapen kosonsi kedam nangji ma lahai nangthandun-iklo lapen haladak sitame nangkethan abang sitame hai-ikpik lapen chingki ta chingki mepik. Lasonsi chinidunlo. Non itum Jangsik Ingti Katharpi aphan le puthot arju thulonang. Nangli la India Supermodel along kachepatedunji aphan komatsi nangliphan mangke nangkejapon ma nangkethanlo lapen komat along kethek longsi ne lapuson chepatedunji pu kamathalo? Neli labangso India Supermodel along kachepatedunji lake bang along kethekdun long lapen neli ning kehangpik ajoksi kachepatedunji pu mathalo. Non itum ako damthunang, Jangsik aphansi arju thupo. Laso kachepate lake isi apor ta kedam-o lapen kachisi kachedangji preparation laho kadokave asai ingdeng dopik. Tangte nanglitum non lo ta charli bomlang. Laso lo kacharli along pen nanglitum aphan kopine kasiksak-i dak-i nangnak lason lapen pai apo atum, pine ba family atum ta nangchekroi dunde rem lapuson do ma, mate fully support lapen la lo kacharli aphan thangnat kasiksak ave ma? Neli labangso competition along kedun pen kacharli nathu kapasiksak lason ave lapen ne family nathu pen ta nang support dunlo. Non itum nang Tarisho aphan puthot karjuthuji ke lapuson helo. Halaso kachepate dun along hadak angdeng nangtum ladak alom pen menmen si atok Hamren ason ason ke atok ason lang. Ladak pen ha Guwahati nangtum chepate dunlo, ladak ke kadokave North East angkang atum si kachetong adim. Hadak ledun rok pen nangtum stage along karlu dun cheng pen nanglitum kachematha kosonlo? Pine kaphere he koson do ma, mate kopine chetheklong lapuson do ma, kosonlo nangtum kachematha? Lapulo, kaphere ta dolo lapen ning karong angthek ta dolo. Haladak kahelo ason kachepate dunlong lake. Non ladak Mega North East India Supermodel along nangtum chepate dunlo. Laso pen aphrang nangtum dak along kaprek adim ta lason kachepate dun lapuson dolo ma? Laso aphrang tame chepate dunlo lapen nong-isi tame van-iklo dak Hamren KYF 2024 along first runner up si longdunlo. Nangli abang ke laso aphrang ta kachepate dun dolo ma? Neli labangso aphrang sitame kachepate dun dolo lake ladak Hamren along amat Miss ZKYF along second runner up si longdunlo. Kopi ningkan? 2024. Non ako nangtum aphan karjuji abang ke lapuson helo. Nanglitum la non kepudam-etlo pute nangtum ta modeler lo. Lasi nanglitum ta komane aphan laso modeler aphan lo ning kedok nailo lapuson nangtum ketheklong, komane animsopi aphan lapuson ketheklong pen ning kachingsam lapuson ketheklong, komat aphan lo laso ketheklong pen ning kachingsam nai ke, lason do ma? Neli ning kachingsam nai lake Clearmina Bongrungpi aphan, alangli keklem kedam sitame mepik lapen RJ sitame do. Ako itum Mangjir Jangsik pen ajok ta paningjir nang komat amodeler mate komat aphansi laso kethekdun long pensi ning kachingsam lapen lasonthot neta lapusonsi kacheplangji pu ning kehang kedo lo. Neli, nening kedok amodeler lake pining ne hala Miss India kelong abang Ria Singha laphansi charlidunbom lapen halasonsi chemani. Non ilitum angjir banghini Claretso Terangpi lapen Jangsik Ingti Katharpi, alangtum arta jumhek lang sitame alanglitum Hamren pen Guwahati andunsi Mega North East Supermodel along alangtum kachepatedun pen nong-e vanpilo. Lasi alangtum aphrang akai achethe dingpik lang, halaso along ansose akangtui angdeng kachepatedunji aphan itum Karbi Anglong arat atum ta alangtum an ingthurbom pulote ansose alangtum kele nangji adim pali unji. Alangtum methangdet ke laso akangtui angdeng kachepalidunji ajakong ave. Lasi itum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame alanglitum aphan angsong angdeng keledunji aphan jakong horang pirunang lapen bidi sore pirunang. Pini la KAT News nangkelang akorte ingkoi kadokave atum aphanta neli ahin pen ning arong ning kangsam kardom, pisi neli lamthe pajutlo, kardom.